Qullasuyu markasanxa autoridades judiciales kamachi apnaqirinakaxa 35,2% jallu khachikllawimpiwa mantawayapxi kamachinaka apnaqañataki. Aka tunka qhipa maranakanxa producción local manq'aña achuwinakax jillqatchispaya Qullasuyu markasanxa wali aski wakichäwinakarjama sasinwa qhanañchäwinakax uñanchayasi pachpa marka irpirinakata. Gobierno municipal Jesús de Machaca markankiri p'iqinchirinakaxa luqtawayapxarakiwa sillas, mesas, ukhamaraki laboratorio de física y química, unidad educativa Neptalviles uksankirinakaru, ukhamata yatiqäwi tuqiru askinjama ch'amanchañataki. Gobierno municipal Santiago de Callapa uksankirinakampi, ukhamaraki gobernación uksankirinakampixa luqtawayapxarakiwa electrificación luz qhanapayiri wakichäwipana 12 comunidades uksankirinakaru. Chuquiago markankiri gobernación uksankirinakaxa luqtawayapxarakiwa sistema de agua potable comunidad Canuta, gobierno municipal Santiago de Callapa uksankirinakaru. Estados Unidos anqaxa markana Jerusalén markaru capital jallukhama utt'ayatapatxa Consejo de Seguridad uksankirinakaxa jichhüruwa tantachäwinaka phuqinchapxani taqpacha aka jan walt'äwinaka uñakipañataki.